Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere minişlerin hayvan hallerini göstereceğiz. Ben şimdi bilgisayar getireceğim ve minişlerin hayvan hallerini göstereceğiz. Bu videoda toplam 8 minişin hallerini göstereceğiz. Bu 1. bölüm. 2. bölümde ben de kendi hayvan halime bakacağım. Umuyorum ki güzel bir hayvan halim vardır. Neyse ben hemen bilgisayarı getirmeye gideyim. Hemen getirdim. Şimdi bilgisayarı ben ayarlıyorum. Bütün resimleri sırayla koyayım. Çünkü minişler sırayla geldi. Sıraya girdiler orada. Hepsini sırasına koydum. İlk minişimiz. İlk miniş gelsin lütfen. Benim. Merak ediyorum kendime. Umarım çok güzel bir miniş. Çok güzel bir hayvandayım. Değil çok güzelim. Fotoğraftakine bakılırsa öyleydi. Dur gel biz şu tarafa geçelim. Ben şöyle şu tarafa geçiyorum. Ben de bu taraftan açayım bari. Açıyorum. Çıkart. Acayip güzel. Bir dakika. Acayip güzelim. Bayıldım. Evet arkadaşlar burada ekrandan siz de görebiliyorsunuz. Ah sen. O rol benim diyor. Ben onu diyecektim. Çok güzelmişim. Çok güzelim. Bayıldım kendime. La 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 la. Kendini sevdi. Sıradaki kişi lütfen. Sıra benim. Senin mi şimdi? Evet. Hayvan halimizi görecekmişiz galiba. Umuyorum ama çok şirin bir hayvandır. Hangi tuşa tıklayacağız? Şu tuşa adını unuttum da. Tamam. Ay! Benim gibi mosmor o da. Bayıldım. Burada da ekrana mı yansıtıyorsunuz? Evet Simlicim, ekrana yansıtıyoruz. Tamam. Ay çok şirin bir şey bu. Çok şirin. Hadi senin gitme zamanın geldi şimdi. Hey, sen nasılsın? Sen nasıl çıktın? Herhalde fındık ediyor. Neyse, sıra kimin? Sıradaki. Bekle. Benim kendim çok merak ediyorum. Umarım çok güzel bir hayvanım. Senin fotoğrafın güzel değil diyeceğim de şöyle bekleyecek. Senin fotoğrafın da çok güzel. Çok güzel. Tamam güzel. Ne oldu? Bu ben değilim ya. Yoksa kapibara falan filan koydunuz değil mi? O ben değilim. Kesinlikle. Ben o değilim. Siz kapibara mı neyse ondan mı koydunuz? Kapibara mı koydunuz? Ne bileyim kapibara mı neydi? Kapibara mı ne? Yo. Normal bu kunduz işte. Üf çok çirkinmiş. Ben küstüm size. Git. Allah. Neden beğenmedi ki ekranda? Hayır. Zaten şurada. Daha ben de beğenmedim.
Bilgisayar mı fırlattıydı? Şöyle getirelim. Sıradaki minişimiz. Sıradaki minişimiz. Sıra bende mi? Hayır. Bende mi? Bende mi? Bende miymiş sıra? Acaba nasıl bir hayvanım? Bence gayet güzel. Değil mi? Evet bak gayet güzel. Peki. Ya bu da böyle ya. Bu ben olamam. Bu ben kesinlikle ama kesinlikle olamam. Şunun tipine bakar mısın ya? Upuzun kuyruğu var. Hem benim kuyruğum öyle mi? Baksana şuna. Benim kuyruğum öyle mi? Gövde siyah haydi bunun. Benim gövdem siyah mı? Burnum da siyah. Benim burnum siyah mı? Benim burnum onun kadar uzun mu? Şimdi ben bunu değiştireceğim. Ama gidiyoruz. Portakal. Ekranı da kaldıralım. Of, neden hiç kendilerini sevmiyor? İlk kimin işimiz kendine hayran kaldı. Sırada kimin işimiz? Benim. Benim. Çok güzelimdir inşallah. Eminim ki acayip güzelimdir. Evet çok güzelsin. Onlar kötü mü çıktı? Dur ben portakalınkine bakayım. Hey bakma. Ben bakacağım. Çıkarttım. Ay çok çirkinmiş. Benimki seninki gibi çıkmayacak. Göreceğiz. İzleyeceğim ne çıkacağını. Bana ne. Peki Ayla. Basın şu tuşa artık. Tamamdır. Dundin. Ay ben bunun gibi böyle mi duruyorum? Amor değil mi? Ya bu ne be? Amor. Bak ben maviyim. Onun saçı da yok. Kel şey koymuşsunuz ya. Ben kel miyim? Şöyle bir saçıma bak bir. Ne buldun sen Ahsen? Vallahi internette bulabildiğim... ne yaptım ben okuyayım da. Hiçbir şey yok. Boş verin orayı. İnternette bulabildiğimiz şey buydu. Buydu vallahi. Dediniz. Ay bu mor ki. Ne yapayım? İnternette bunu buldum. Mavi yazdım. Mor çıktı. Mor buldum. Öf ben bu değilim. Çok çirkinmiş. Benimkine göre kat güzel. Ekrandan çok çirkinmiş. Seninki daha güzeldi. Kötüydü demek istedi. Kötüydü diyecektim. Sırada kimin işimiz gelsin lütfen. Ay ben geldim Karaman. Karaman ne kadar da güzel olacağım değil mi? Çok güzel çıkarım inşallah. Eminim en güzeli ben olacağım. Kesinlikle en güzeli benim değil mi? Değil mi Karamel? Şimdiden söyle bak. Söyle lütfen. Peki tamam o zaman. Söylüyoruz. Gösteriyoruz daha doğrusu. İnşallah kendini beğenirsin. Beğenmeyecek bir şey mi var ki? Açacağım. İnşallah çok güzel bir fotoğrafım vardır. İnanıyorum ki çok güzel. Ay sen de mavili gibi. Sen de mavili yeşil. Ay mavili diyorum ya. Okuduğum kitapta mavili vardı da. Sen de deniz. Ondan sonra portakal ve yeşim gibi öyle ağzına çıkama. Dinliyorum seni şurada. Gittim hadi gittim. Gittim ben. Number.
Ben fotoğrafımı merak ediyorum. Açıyorum o zaman. Ben bu muyum? Ben bu muyum? Ah sen. Bu nasıl fotoğraf? Değiştir şunu. Sevmedim. Sevmedim. Değiştir. Tamam o zaman bir tane daha bulmuştum. Evet bir tane daha bulmuştuk. O zaman o fotoğrafı açalım. Bakma sen. Şöyle ben şurada ayarlayayım ben. Cicik. Ayarla ayarla. Ayarla ayarla. Ayarla ayarla. Ayarla. Hah ayarladım. Bakabilirsin seçip. Ay tuşa basıyorum. Bak inşallah güzel bir şey çıkar. Bu ne be? Benim kulaklarım böyle mi? Vallahi bunu bulduk bir de. Hem bu çıplak tüyleri yok. Ben biliyorum ya. Böyle fotoğrafta olmaz ki ya. Haklıymış. Bu niye böyle yaptık? Neyse son 2 kişimiz kaldı. Sesim gitti ya. Sıradaki kişi. Ay benim karamel. Zaten benim adımı aldın. İnşallah fotoğrafımdan aynı olmayız. Adımı çaldın karamelcik. Adını çalmadım. Zaten sana karamel yakışmazmış. Neyse. Ya bak. Ay çok güzelim. Sen bence çok çirkin olacaksın. Ben bayağı ama bayağı güzelim. Sen kesin bayağı ama kötü olacaksın. Yo ben kendi fotoğrafımı gördüm ki. Dur ya ekran görüntüsüne ne yapıyorsun sen? Git. Son bir kişimiz kaldı arkadaşlar. Sıradaki son kişi. Benim güzel fotoğraf bulmuştursunuz inşallah. Evet çok güzel bir fotoğraf bulduk değil mi? Değil mi sen? Evet çok güzel bir fotoğraf doğdu. Ay bulduk. Doğdu mu? Doğdun ya çok. Yanlış söyledim ya. Bilgisayarınızı alırım bakamazsınız. Aha. Hadi be ben basacağım artık dayanamıyorum. 1 2 3. Ay bilgisayar fırladı basamadım bilgisayar. Gel buraya. Dededin. Bu ne be? Allah Allah. Allah Allah ya. Böyle fotoğraf mı olur? Benim sırtım beyazken bunun sırtında rengarenk şeyler var. Tövbe çok çirkin deve mi koydunuz siz? Ya o bildiğin lama. Bildiğin lama. Dur şu lamayı bir de şu ekrandan inceleyeyim ben. Bir daha getirin. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Fotoğraf geliyor. Ama dındınmış ya. Annem o neydi mavi şey? Benim mavi battaniyemdi o. Allah Allah böyle.
Başka fotoğrafa geçtim. Benim kızım inşallah. Ağaçta sil varmış. Silemiyor muyum? Ya bu çok çekilmiş. Ben bunu sileceğim. Benim fırlattığım zor geldim zaten. Silme. Ay ben başka fotoğrafa geçmişim sileceğim derken hop. Sildim. Sildim. Dün. Olamaz. Görüşürüz. Wow. Dun. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yani yapar mısınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlar kapalı oluyor. YouTube bir yorumları açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor, bir açıyor, bir kapatıyor. Yani ben bir açık görüyorum, bir kapalı görüyorum, bir açık görüyorum, bir kapalı görüyorum. Bir açık, bir kapalı. Tabii videoya bakayım. Arkadaşlar şimdiki açacağım kanala abone olun, tamam mı? Şuradan açayım ben de kanalı. Açtım. Dın. Sen bu kanala abone oldun mu? 16 abonemiz var. Bu abonelikleri yükseltmemiz gerekiyor. Bu arada bu kanalı arayanlar için söylüyorum. Bakın. Profil işaretimiz bu. Değiştirebilirim. Videolarımız var burada. Son yüklenenler. Biz popülere geçelim. Birkaç video popüler olmuş. Bütün videolarım popüler değil ama. Ay kaç görüntüleme almış da popüler olmuş şu. 17 görüntülemede popüler mi olunurmuş? Neyse biz benim shortslarıma bakalım. Bakın burada shortslarımız var. Hepsini beğeniyorsunuz. Böyle beğeniyoruz. Bunu da beğeniyoruz. Bu şekilde bunu da beğeniyoruz. Bu şekilde bunu da beğeniyoruz. Bu şekilde bunu da beğeniyoruz. Bunu da beğeniyoruz. 35 41 46 54 510 278 görüntülü. Burada şarkı. Neyse arkadaşlar videoyu baya uzattık. Görüşürüz.